Gorgeous! Sure, need to go with the nausea. Mushish great. Lekker geëf. Lekker geëf. Dat is wel nodig when it's called a football. Oh, can you blow ban ma? Calwach sa globa mai o scanol ganesh. Ben chéile an tréna le bhí gist. Ben tá bhainní sin an áis cosúil. A mes ásta nach bhfuil an Francín beags na sálacht a ríis inniu. Agus má hagann sé gar go má hac sa ríis. Tá terrier fáitem a strócad na magalí go. An de chlábar I chéile hosa. Agus tá an ahas orm ógurt go bhfuil an siopa Excel seo oscailte go hofacha. Bei sé mí tá sama. Ja, ní sé mí fós. Cháil mé. So le tháinig me go éireann. Wat a passport go dá náha? Wat am go leor agam sa cuairtaí. Anis! Tá sé fear. Is tú airlí amóg? PTO. Castellanach. Tá sí mam I dhéireacht clod clásicach agus siúglóds. Ó, fáid. Brú siar do chúlaí? No, mar seo. Mastú, bhfuil seán sticky. Oh, tá. Sin an fáil rá mi go fargad le ar ball. Maeve. Maeve! Maeve! Like Archie. Could have made us feel I know. Haig, ní fiú é. Má cymystin tseidístú. Marw me. A bhfuil fan go bhicin na leid é seo, ha? Anis. Nis. Tarlín sé níos éascan na mar a híle. Ó, tá me cinnte go darlaíon. A chóirt mé chuid den glú. No, tá mar rá. Agus an sin harta le láhain. Just a dearma go beidh glúbhíon. Measta go déidir rúd Katrina. Na jo go tíartanis agus tú steiceil just íon seo agus... Rúgún páiste. Tás bhí an haig. Mis rúgú. Sí mé gíide leabhar. Tá bhfuil tarlá sin céimnaí fósad. Tá duna mo díhol. Ja, bhfuil am áiste ar máid ag an ná bechearta sa bheith bheith sé dionted. Híon. Dó. Tí. Camis go mach le bhín éire áil.